Judy-Meg fáilte go dtí ar muine muice constáú. Tá mé go program had. Ar dús táú ó radio na lifa a cá táú I ggéanamh radio na lifa? Is mis an ifigach ferbertha agus ilúna le radio na lifa agus mar sin bí mé ag daile le or good ober orrochten agus mar chud de sin tá mud amach scoilna agus géirí sais deisna horta chuoine Porta Glacha in ober radio na lifa agus deisna creaaltóireachta a hortdóibh. Ítach tá sé sin sprí is anam don an sais project seo an bhfuil? An tionscadal spree is sais rud nua Táid taréis bheith ag gobar le páistí bunscoile rive seo ach anis táid géirí sais gangacha siad shellah ar an tionscadal agus spree an tanamatá air agus mar chuid de spree táid dul ar camchóirt scoile so tá sé sin denta agin chumer ar cuat chuig sé gaelscoilna le déine im lá lia agus san aflíonn tásúlagam go maiid an ceardlinn a rachtáil I studio radio na lifa le haid páistí bunscoile chun scileann na creaaltóireachta a chuirtóibh agus chun go dtigach siad na deisna a bhainean le stáisiún pobl agus gur lo an stáisiún agus go bhfuil lán fáidiróh bheith pórtach agus go gluisbhí an ngohanna ar an air chomá. Higgum. So agus is gom rinne níor FM rudí mar seo agus rinne radio na lifa rudí mar seo hana. So an bheith sé seo beagání níos difriocht mar ví tú rá bhfuil go bheith tú chuna lán ólas a thugamach a gcóir faoi radio pobl mar tá radio pobl anna difriúil ná an radio eile. Tá sé is dócha óhéh táid trééis bre dhéanamh le bunscoilna rive se agus tá sé mar chud den spruch atá ag gach stáisiún pobl gomach siad sais ag denmh ober áireachtain agus ag tuairt go de gach aine sa phobal. Is dócha gohfuil struchtúir níos formáta air anis again agus gohfuil sais tá a logo féin acu le haig spree radio na lifa tá táid géirí go maiid sais a ranóg hain acu tíbistéad radio na lifa nachhfuil idir díorchastéad le gachéine eile ach gur lo an cuid seo de radio na lifa sin an ratáhachtach agus ceapam óhéh stáisiún poblbal go bhfuil annach chud stáisiún ag denmh trein éirecht chun ober áireachtain a dhéanamh agus go rud an das é faoi stáisiún pobl gur féidirlinn é sin dhéanamh gur féidirlinn deisna a thuirt doghine gur féidirlinn le daine a gohanna a áil ar an air agus tá sé táhachtach go cuimhnáachmuid gur chóir gomach go ag gachéine agus iad óg nó sean. Sin fear. Agus cumála sin ceap mise ghfuil sé anna tábhachtach gur bhfuil seans chun gach páiste a ghlacha fórt. Sin an rud se agus mudig ag ranú scoilna den camchóirt rinnemadíirecht scoilna ó gach tíh den cahar a ranú so chumer an óir seo ar an gamchóirt seo bhí mar I Maile Blanchir, bhí mar a Dálacht, bhí mar a Ranala, bhí mar céáile. Bhí mu gaáid ar tí agus an bhfuil siad na Gaelscoil go léir an bhfuil sé caiid siad a bheith right, okay, higgam. Ach táid a géirí táid a dúiristeach ar Gaelscoilna fi láthair cé go bhfuil matrééis cuairrtairt ar scoilna eile chomá an nuaigh thug mat cuairtar scoilna bhéile chomá bunscoil Mother Divine Grace agus Kerrysford National School, St Mary's Boys National School chomá ach táid ag dúir ar Gaelscoilna fi láthair ach amachchan seo tásúlagam gomach mu an dúir ar scoilna eile ach is dócha is chlór rudbug éagsú lei leis na scoilna eile os rud ag bheh sé nuair táid gglairtló bheh sé gáhangach agus níos mó béile ach leis na Gaelscoilna tá níos mó gaige acub agus mar sin is féidir le níos mó rudí a dhéanamh gur féidir na créile ar radio na lifa mar ní bhíonn mud aréile I méile seachas arán agus rudí mar sin. Yeah. Agus bhí tú rá go bheith siad páistí ón bunscoil ach céníos nó céin rang a bhfuil an bhfuil simagat chun na fáistí seo ghlacha páirt. Well, fui láthair táid a dúrú ar na rangana ní sinseúí agus mar sin sais ranga 3 4 5 agus 6 ach a ríis mar dúirt mé bhachmud a ggéiréis
sin a lethnú amach níos déine. Ranir mar rang a trí car chuig agus sé ó haimh an ghaigide agus nuair tá si dig denmh agalah ag de chur agalah ar a chéile, tá sé rudbag níos éascí dóibh mar tá an ghailge sais acu faoin ná sin, mar an chud is mód an na páistí atá ag freastal ar Gaelscoil ina níl gailge acu Somália agus tá si de fálam gaige nuair hain siad isteach agus mar sin nuair tá siad anóg seans nachhfuil gaige lífa acu go fáil agus is dúláin eile é sin dóibh agus mar sin nuair tá siad rudbag níos sinna agus lán compórdach leis an gaige tá sé rudbag níos éascí dóibh agus is níos éascí dóibh an Chaladh agus gachar de úsáid agus tarbh a bhaint as an cuasa nu an ceardlan. Agus céináis ábhar a bheith an bhfuil siad chuna chlóracha féin a dhéanamh an bhfuil sé sin cad táú ag géirí a dhéanamh chuna chlórachéile chuirla chéile. Well godí se leis a camcót bhí muide a chur agalah ar na páistí agus bhí siad ag casa Álainn dúin agus ruirtí mar sin a casa ceol dúin agus an sin chréilemar ar Raidió na Lifa. Ach leis na ceardlann tásúlagam go mbeidh na páistí ag fálam conas an Treoigh a úsáid, so conas beidir